أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. فقولنا الحكم العقلي احتراز من الشرع والعادي. فقد عرفت معناهما. Maka bermula kheun kamoe, al-hukmul aqli itu ihtirazun, terpelihara daripada hukum syar'i dan adi. Arti terpelihara jiteubiet. Nyoe pembahasan takrif hukum akal. Setiap takrif, apalagi takrif had tam, ijih na muhtaraz, na ihtiraz, na nyang teubiet dari takrif. Karena sifeut takrif jamek manek. Yang pertama, jamek menghimpunkan bina afrad. Yang kedua, manek mengeluarkan nyang hana rôh lam afrad. Phon itamong mandum, 'oh nyan na nyang teubiet-teubiet. Iteubiet dari kalimat al-hukmul aqli, hukum syarak dan adi. Kiban syarak dan adi, wa qad arafta ma'nahuma, dan sungguh telah engkau ketahui akan makna keduanya. Ka lheueh. Ka lheueh definisi di likot. Wa qauluhu yanhasiru fi thalathati aqsam. Dan bermula perkataan musannif yanhasiru, terbatas ianya hukum akal pada tiga pembagian. Nyan matan Sanusi likot. Annal hukmal aqliyya yanhasiru fi thalathati aqsam. Ka meunan meutuléh lam matan Sanusi. Nya. Na nafai kan bayu? Nah, kan kadang meukeupon dah. Kamoe ilong, ka glah dua kamoe, nyang tukang peuhafai almarhum Abu lagi. Meunyoe han jeuet, nyungkat-nyungkat keunan. Glah dua, geuék gobnyan siat, kan gobnyan guru, geuék gobnyan khusos watée nyan. Meunyungkat-nyungkat. Meunyoe hana meunyungkat, hana sie. Glah dua nyang Abu. Hah? Abu glah dua. Abu. Abu. Abu watée lôn glah dua. Kan nampak pun glah dua ada si. Si aram kam kuala. Glah dua. Nah, memang si kita. Almarhum. Almarhum Munshi Ali. Munshi Ali, Haji Ali. Yakni anna kulla ma yatasawwaru fil aqli, peue arti terbatas hukum akai bak lhée pembahagian, yakni bahwa tieb-tieb barang nyang tergambar ianya barang pada akal, peue makna tergambar? Oi, yudrikuhu, mendapat ianya akal akannya barang. Artinya mendapat, arti yatasawwaru, mendapat ianya akal akannya barang. Pane barang? Minad dzawati, daripada segala zat, wa sifatin, dan segala sifat, wa Wa wujudiyatin. Nah, kon. Wa sifatin wujudiyatin. Sifat-sifat yang wujud. Au salbiyatin, atau salbiyah. Au ahwalin qadimatin, atau keadaan-keadaan yang kadim, au hadithatin, atau yang baharu. Itu khabar anna kulla. Ka cukôp jiôh khabar, lam deh beurayeuk lom itu takheun. La yakhlu, tidak sunyi ianya. Tidak sunyi ianya barang, tiep-tiep barang, tidak sunyi ianya barang daripada ini segala tiga. Ya, na ilée. Pakon huköm akal terhasar, terbatas hanya lhée macam? Pakon han peuet? Pakon han limong? Dan seterusnya. Meunoe alasan jih. Tiep-tiep barang nyang tergambar bak akal, artinya tiep-tiep barang nyang jirumpok lé akal tanyoe, jeuet barang nyan beunda, jeuet barang nyan sifeuet wujudiyah atawa sifeuet salbiyah, jeuet barang nyan ahwal kadimah atawa hadisah, la yakhlu, hana sunyi dari lhée peumbahagian nyoe. Adak meunam tamah lom dari lhée, maka geubagi leubeh daripada lhée. Kareuna barang nyang jirumpok lé akal manusia, barang beurangkapeue barang, zat, sifeuet, salbiyah, ahwal, beurangkapeue barang. Hana leubeh nyang jidapatkan lé akal manusia hanya lhée macam. Maka geubagi teuk lhée. Adak meuna jirumpok keu peuet, peuet geubagi. Adak na jirumpok limong, limong geubagi. Tapi kareuna nyang jirumpok lé akal tanyoe lhée, maka bagi teuk lhée. Pakon kalimat dalam bahasa Arab geubagi lhée? Kareuna nyang na lhée. Isim, fi'il, huruf. Na laén, meunyoe na ka keuh geubagi lagée na. Nyoe kon hawa-hawa geutanyoe peumbahagian nyoe. Geubagi lafaz, geubagi kalimat lam bahasa Arab lhée. Nyan kon hawa-hawa nahwiyun. Keunyataan jih memang lhée, maka geulapor teuk bak geutanyoe lhée. Nyan, meunyoe hasil peunelitian peuet, laporan jih peuet. Nyan masalah. Nyoe kon kareuna hawa nyoe. Kon kareuna galak nyoe. Nyan, makanya nyan keuh bak lhée. Oi, tiga teuk hana gét trang. Artinya, la budda lahu. Tidak boleh baginya barang nyang tasawur bak akal. Tidak boleh tidak baginya barang nyang tasawur bak akal itu bahwa yattasifa, bersifat ianya barang, biwahid, dengan satu daripadanya lhée. Imma adakala dengan wajib, atau dengan jawaz, atau dengan istihalah, mustahil. Nyan ka leubeh trang lom. Kiban arti han jirumpok lé akal tanyoe leubeh daripada lhée, atau hanya lhée sagai. Hana sunyi daripada lhée, hana leubeh, hana kureueng. Surah jih la budda lahu. Bagi seuluruh barang nyang ka geuseubot dilikot, han jeuet han barang nyan na nyang meusifeuet ngon wajéb, na nyang meusifeuet deungon harus, na nyang meusifeuet deungon mustahil. Apakah na barang di antara nyan nyang meusifeuet kon wajéb, mustahil, harôh? Hana, maka ka keulhèe sagai. Meunyoe na, ka keupeuet. Nyan barang-barang mandum, zat ilikot, sifeuet wujudiyah, sifeuet salbiyah, ahwal qadimah, ahwal haditsah, nyan mandum-mandum mereka di antara nyan na nyang meusifeuet wajéb bak akal, harôh bak akal, mustahil bak akal. Na nyang keupeuet, meunyoe na, geutamah saboh teuk. Kareuna hana, hana geutamah lé. Nyan alasan. Kiban ahwal qadimah, hai meureumpok, meureumpok ukeue. Kiban ahwal qadimah. Ahwal nyang jiduek bak Allah. Ahwal hadisah jiduek bak tanyoe. Ahwal nyan saban neuduek jih beda, maka qadimah dikheun, hadisah dikheun. Ahwal sama, karena nyang menentukan nan jih neuduek. Ya. Ahwal jiduek bak Allah, qadimah. Ahwal jiduek bak tanyoe, ya. Geutanyoe alim. Ya, geutanyoe alimon, sifeuet ahwal. Allah alimon, sifeuet ahwal. Alimon bak Allah, alimon bak tanyoe, saban nan beda, beda status. Meunyoe status tanyoe kan apa yang kamu pikirkan. Ya, kan nyan status tanyoe. Kan nyan, Taufik? Nyan ban. Meunyoe sifeuet wujudiyah atau salbiyah, sifeuet dua macam, wujudiyah, salbiyah. Ahwal dua macam, qadimah, hadisah. Sifeuet wujudiyah, sifeuet wujudiyah, wujud. Sifeuet salbiyah, salbiyah. Sifeuet wujudiyah, in maujud. Sifeuet salbiyah, i'tibariyah. Qidam, baqa, mukhalafah, qiyamu binafsih, wahdaniyah, nyan sifeuet i'tibariyah. Atra hana wajéb i'tikeut na. Arti salbiyah, nafi, jipeunafi atra nyang hana layak bak Allah, kon qidam beurlayak. Watée sifeuet nyang wajéb bak Allah qidam, kon qidam beurlayak. Nyang peureulée bak qidam, bék hudus Allah Taala, bék hadis Allah. Nyang peureulée watée geukheun Allah Taala wajéb qidam, wajéb baqa. Kon nyan target bak Allah. Kon qidam, kon baqa target. Target jih nyang hana teunafi, nyang hana layak bak Allah. Maka geuboh nan teuk salbi. Peue makna salbi? Nafi. Teuma ureuëng geuboh nan salbi, berarti hana. Kan, apa tayue boh nan? Tayue boh nan teuma. Salbi ya. Tidak ada berarti mana? Ya. Meunyoe kudrah jih target, kon reuncana peunafi lawan. Kon target nafi lawan. In kudrah nyang peureulée, ngon kudrah nyan Allah geupeugét langét, geupeugét donya, segala macam. Meunyoe qidam, kon jih target. Kon jih target, lawan jih bék na. Ya kan, masing-masing tujuan. Keupeue kudrah Allah Taala? Keu kudrah peureulée, kon keu ajizun peureulée. Kon keu ajizun peureulée. Ngon target jih kudrah, ngon kudrah nyan Allah beukeureuja. Meunyoe qidam, kon keu jih peureulée. Keu lawan jih. Nyang peureulée nyang taneuk peugah, Allah bék baharu, keu meunan kan? Kiban takheun. Qidam. Taneuk kheun Allah bék maté-maté, kiban takheun. Baqa. Kon keu baqa peureulée. Allah, nyang peureulée peugah, Allah hana maté-maté. Ya, jadi, qidam baqa nyan i'tibariyah. Nyan dak taklid, tagulé-gulé pih talakée eu bak Allah Taala. Teuh, ya Allah, neuk kalon kidam droe, han deuh, hana maujud. Karena jih i'tibari, nyang geukheun i'tibari. Mu'tabirul mu'tabirun. Ya. Ma ya'tabirul mu'tabirun. Peukara-peukara nyang geuiktibar na, nyang takira na, padahai cit tan. Nyan kidam hana, baqa hana, hana saboh wujud baqa lagée kudrah. Hana saboh wujud. Putra jih hana putra-putra. Nyang peureulée jih putra kon keu jih. Bék roh takheun Allahu Taala baharu. Kon keu kidam peureulée. Maka geuboh nan teuk salbiyah. Nyan. Sifeuet salbiyah wujud, peureukeuen kidam. Kidam nyan untuk tapeunafi bék na lawan jih. Ya. Jadi kena target jih. Nyan agar bék ijak si pulan. Kon target jih. Target jih bék na si pulan. Kiban cara? Nyang target jih keu jih bék ijak. Cara jih kiban? Undang ayah tuan. Nah. Nyang jeuet keu malée jih. Nyang jeuet. Kan keu ayah tuan peureulée. Jih bék ijak. Jih bék ijak kiban cara? Ayah tuan taundang. Nah, hana target ayah tuan. Jak teubli ayah tuan. Ha, hana target. Hana peureulée keu ayah tuan untuk bék ijak jih taundang teuk nyoe. Nyan makna salbiyah. Ya, nyoe meunan ku bayu. Nyoe. Ha. Wa qauluhu fal wajib ma la yatasawwaru fil aqli adamuhu. Dan bermula kheun Teungku Musannif Matan Sanusi, fal wajibu ma la yatasawwaru fil aqli adamuhu, itu, yakni, bermaksud ianya musannif annal wajibal aqliyah, bahwa sungguh wajib nyang akal itu. Dianya wajib nyang akal al-amrul ladzi, saboh peukara, saboh peukara alladzi la yudriku fil aqli adamuh. Saboh peukara nyang tidak didapatkan pada akal akan tidak adanya. Dianya wajib akli itu saboh peukara nyang hana didapatkan pada akal akan tidak adanya. Nah, wajib akli kayém iteubiet wajib syar'i. Meunyoe wajib syar'i, ma yusabu ala fi'li. Meunyoe wajib akli, saboh peukara nyang han jirumpok lé akal tanyoe hana peukara nyan. Meunyoe jipike lé akal tanyoe keu hana, muwé-wé pikeran teuh. Meunyoe jipike teukeudi-teukeudi peukara nyan bék na, kiban cara han meurumpok. Nya, nyang geukheun wajéb akli hana tasawur pada akal adanya, tidak adanya. Artinya, han meurumpok bak akal tanyoe jih keu hana. Tateukeudi hana ju kakheun, han meurumpok. Meunoe kakheun ju kon, han meurumpok. Hana kon jih han meurumpok. Nyan kakheun. Na ureuëng kheun jideungoe lé jih, lé akal nyang seuhat. Meunyoe akal nyang hana seuhat, hom lah. Ikheun lé akal nyang seuhat. Nyan, ikheun lé akal nyang seuhat, ikheun dideungoe lé akal nyang seuhat. Na beunda hana icok ruang kosong. Hana icok ruang kosong. Ék na tu. Na aju keudeh ka kheun, hana jeuet kheun ilée. Na benda nyang hana cok ruang kosong. Hai meurumpok. Tateukeudi na, tateukeudi na saboh benda nyang hana cok ruang kosong. Hana teu'oh teukeudi. Kiban lah. Ya, nyan geukheun wajéb. Cok ruang kosong nyan wajéb. Watée tateukeudi keu hana, hai tamong. Ha, meurumpok. Hana tateu'oh bayangkan na saboh benda hana cok ruang kosong ho ya jak. Ha, meurumpok bak akai. Oh, berarti hana. Pat na, pat na benda nyan? Putra nan benda nyan. Moto, moto na cok ruang kosong. Bere aja lo. Bere aja. Nonton. Soe nyang hana cok ruang kosong? Yakni ibtida'an bila ihtiyajin ila sabqi nadhrin. Yakni han meurumpok pada akal oleh tidak adanya perkara, yakni bermaksud ia musannif adakala ibtidaan pada permulaan dengan hana berhajat kepada terdahulu seumiki. Adakala pada permulaan dengan hana terdahulu kepada seumiki. Jadi, wajéb saboh peukara nyang han meurumpok bak akal hana peukara nyan, seucara langsong bak phon kon laju tateupeue memang peukara nyan han mungken hana. Hana peureulée tajak seumiki, hana peureulée didahulu oleh seumiki dilée, nyoe bukon, asai ka tadeungoe nyoe laju. Nyan geuboh nan ilmé awaliyat, cabeueng daripada nazari. Ilmé nazari cabeueng jih, nya cabeueng ilmé nazari. Ilmé daruri. Cabeueng jih awaliyat. Cabeueng jih badihi. Cabeueng jih tajribat. Cabeueng jih haddatsiyat. Nyan cabeueng-cabeueng ilmé daruri. Ha, saboh peukara nyang meurumpok bak akal tanyoe hana peureulée keu pike, bak phon-phon that tadeungoe langsong muphom, hana peureulée keupada pike, nyan geuboh nan wa yusamma daruri, geuboh nan daruri. Jadi, tajribiyah awai tamong, ya? Cabeueng daripada daruri. Ha, cabeueng. Cabeueng jih. Tajribiyat, ilmé tajribiyat, ilmé nyang berulang setiap kali beureukan. Tajribiyah, mujarabah. Nyang keu mujarabat. Kan keunan ituléh buku mujarabot keunan. Nyang keu buku mujarabot. Teukeulodôh lagi. Hai mujarabat, arti mujarabat, mujarab. Asai ka tajép ubat puléh, jép ubat puléh. Nyang keu nyan mujarabat, meuulang-ulang. Nyan tajribiyat. Ya. Dalam pembahasan ilmé mantek, daruri jih cabeueng. Cabeueng daruri, tajribiyat, haddatsiyat. Meunyoe haddatsiyat, ilmu nyang berpedoman kepada tanda. Saboh ilmé nyang berpedoman kepada tanda, geuboh nan haddatsiyat. Meunyoe tajribiyat karena berulang tiep goe. Ya, ilmé haddatsiyat, ilmé nyang berpegang kepada tanda. Reudôk, tanda ujeuen. Ka meunan kan? Sekalipun mendung, tak berarti hujan. Ah, hana nafai. Nah. Syair nyan. Tajarabat ngon adi gimana dia? Na beda maksud? Ngon dah. Ngon adat. Ngon hukum adat. Ha, hukum hadas. Adat, adat. Adat. Oh, hukum adat. Ha, hukum adat nyan, hukum adat kadang-kadang hana tamong dalam hadasiat, dan dalam tajribiat. Watée huköm adat nyan peureulée keupada pike, nyan watée nyan hana tamong. Tapi watée ka teubiasa deungon huköm adat, ka tamong. Berarti itu na mutajarabat nyang menyalahi adat tu, ah? Na, nyang menyalahi adat. Ya, jih meunyoe adat jeuet menyalahi. Meunyoe mujarrabat hana menyalahi, beureukoh lagée nyan peudoman jih lagée beureukoh. Ya. Watée sigoe-goe menyalahi ka kon tajribat. Ka tamong dalam huköm adat. Tapi ibtidaan nyan kiban daerah, ya? Ibtidaan takira keu peue dah keu? Jeuet cabot huruf kapat mantong. Hai tawasuk. Jeuet tameuluwah-luwah nyoe keudeh. Nyang cabot nyan kiban huköm, huköm cabot huruf jih, buat makna jih. Huruf beuntuk syakal jih geucabot, beuntuk jih. Nyang makna mantong tinggai, meuhan hanjeuet taboh pada. Pada. Nyan, jih nyang makna zarfiah mantong, kan fi nyan kan zarfiah. Nyang makna na mantong. Tapi lafaz nyang hana lé meutuléh. Di geumeutoh lafaz. Ha. Jadi bak lafai hana. Pakon maklum geukheun. Jadi nyang boh-boh jeuet boh nyan kan karena maklum. Lheueh taboh hana teupeue lé gob, peue taboh. Ha. Teuma lagée tanyoe hana tateupeue, kon salah kitab, salah tanyoe. Hah? Salah tanyoe bukan hana tateupeue. Bak fakta ulôn na bunoe bak phon ka tadi nyan. Sapeue dah dia? Nyan fa tafsir karena geutafsir haba lam matan. Haba likot, haba likot. Tafsir. Teuh cuntoh wajéb bak akal ibtidaan. Phon-phon kon tateupeue laju nyan wajéb. Hana payah teumiké. Teuh cuntoh kat tahayyuz, masalan lil jirmi. Seperti ruang kosong, ulôn contohakan sebagai contoh bagi jirim. Seperti ruang kosong, ulôn contohakan sebagai contoh lil jirim, bagi jerman. Nyan keu contoh. Cok ruang kosong lé jirim. Cok ruang kosong lé jirim nyan wajéb. Nyan, pakon? Karena taneuk teukeudi keu hana, la yudriku fil aqli adamu. Jih watée tabalek. Pakon jih wajéb? Watée tabalek han meurumpok. Ya, watée tabalek han meurumpok. Kiban lé di, kiban lé di. Nyang meurumpok cit keu na. Watée tabalek hana, han meurumpok. Nyan. Nyang keu meunan wajéb. Watée geutakrif wajéb dilikot, han jirumpok keu hana. Teukeudi ruang kosong lé jirim hana icok kiban. Han, bingong teuh. Maken tapike, maken galau teuh. Na beunda hana cok ruang kosong? Patoh teuma. Pat, na inoe? Ya, peue nan beunda nyan? Jadi han meurumpok. Karena watée tabalek han meurumpok, teukeudi hana han meurumpok, maka mukabalah jih wajéb teuk. Oh, meunyoe meunan cok ruang kosong, wajéb. Teukeudi hana cok ruang kosong, ék na beunda nyan, pat teuk. Toh beunda nyan? Han meurumpok. Meunyoe meunan balek laju. Meunyoe meunan cok ruang kosong itu wajéb. Fa innal aqla ibtidaan, maka bahwa sungguh akal ibtidaan pada permulaan kon laju, la yudriku, tidak mendapat ianya akal, infikakal jirmi anit tahayyuzi. Infikaka, akan terlepas benda daripada ruang kosong. Maka bahwa sungguh akal ibtidaan pada permulaan, bak phon-phon kon, la yudriku, tidak mendapat ianya akal, infikaka, akan terlepas jirim daripada ruang kosong. Nya, hana meurumpok. Bak phon kon hana meurumpok. Ai. Artinya, akhadzahu, ambil, akan ambilnya jirim, akan saboh, akan kadar zatnya jirim, minal firaghi, daripada kekosongan. Nyan. Makna hana sunyi daripada, hana terlepas dari ruang kosong, makna jih icok. Arti hana terlepas dari ruang kosong, artinya jicok seukuran rayeuk zat dumnan icok kosong. Maken rayeuk, ya, maken rayeuk ruweueng. Ubeuet zat, ubeuet ruweueng. Lipéh zat, lipéh icok. Teubai zat, teubai icok. Nyan, keuna ureuëng rayeuk ék labi-labi dua goe icok eungkôt. Ha, karena ukuran jih dua droe. Ha. Kan zat Lego. Ha. Dia nak sewa di roti. Nyan. Tapeuék barang, tapeuduek sampéng teuh. Nyan dikira dua boh bangku. Meunan jih cok eungkôt. Jadi, yang maksud dengan zat hinoe, itu cahaya nyan ho teupeu? Cahaya jiwoe dalam ahwal. Ahwal. Kon zat. Kon zat, ahwal. Ahwal na tahayus. Ahwal, galom teuntée tahayut, tahayut icok ruang lé jih, man meunurot droe cok ruang. Zat, ka meunan, zat sifeuet wujudiyah, sifeuet salbiyah, ahwal qadimah, ahwal hadisah, nyan awaknyan lhée, awaknyan mandum pulée, awaknyan mandum nyan tidak terlepas dari lhèe macam. Wajib, harus, mustahil. Tidak terlepas ahwalnya. Na di antara mandum-mandum nyan na nyang wajib. Pakon? Lagèe takrif wajib nyoe. Ya, na nyang cok ruang kosong. Ha, teuma di antara nyan na nyang hana cok ruang kosong. Ya, kemudian lagi. Tergolong jirim, jirim cahaya termasuk jirim. Takheun jirim meunyoe na cok ruang kosong. Peue jih itamong dalam zat, itamong dalam sifeut wujudiyah, itamong dalam sifeut salbiyah atau ahwal. Nyang cok-cok ruang kosong zat. Jirim, jirim ju lé kan? Jirim ju dikheun. Jirim apa tu kan bagi jirim, maksud lagèe tanyoe jirim, jirim kasar, berarti jirim. Tanyoe jirim peue nan jih? Jirim, jirim murakkab. Meunyoe eunteuk na peukheun, peue takheun lom, jirim jauhar farad. Nyan jih hana juzu. Contoh jauhar farad nyawöng. Nyawöng jauhar farad hana bagi-bagi. Hana bahagian. Tetapi jih tetap peue nan dikheun? Jirim. Tetap jirim. Cuman karena jirim jih halôh that, maka halôh cok. Nya, dumna halôh jirim nyawöng, han deuh takalon. Nya, lagèe keumeun han deuh takalon. Teuma kana jirim jih. Keumeun deuh. Nya. Keumeun deuh. Han deuh. Kan. Beuna bantuan. Tapi meunyoe roh ada bantuan, han deuh. Hana alat lah. Ni cahaya, tang geujirém bak tapinah jih, mupinah jih, ya. Walaupun nyang tapinah lampu, ha. Mupinah cit peungoh jih. Nyoe. Nyang cit kosong. Ha, jih nyang jeulaih nyan ahwal. Ahwal nyan itamong dalam zat. Meunyoe itamong hana rôh bunoe zat, wujud, beureukeun sifeut wujudiyah, sifeut salbiyah, atau ahwal, apa dia kata? Ahwal qadimah, ahwal hadisah. Meunyoe memang itamong dalam zat keudeh, hana itamong, hana lé payah peugah ahwal. Nyan ahwal jih satu keadaan. Kiban takrif ahwal? Satu keadaan han jiék keupada deurajat ada dan han treun keupada deurajat tidak ada. Kemudian takrif ahwal. Ya. Nyoe meunan keu bayu? Ha. Nyoe ka peugah keu bayu nyoe meunan. Ha. Na beda bi kheun zat ngon ainun. Meunyoe ainun, meunyoe ainun lafai mustarak. Nyan ainun lafai mustarak. Ainun geupeureulée, iji ainun kasat mata. Zat jeuet hana kasat mata. Umum. Meunyoe ainun kasat mata. Nyan hurun ain, bidadari. Nyan kan jikau kasat mata tu. Ya, teutuet aneuk mata tu puhan kan? Ya. Ainun mata uroe. Ainun ie meungalir. Ka nyan mustarak jih. Kan keunan-keunan pakai lafai ainun. Ya, ainun aneuk mata. Ainun. Ya, kena ainun a'war kena buta siblah. Ya. Qurratul ain. Ha, permata mataku. Meunyoe zat jeuet hana kasat mata. Syaitan itamong dalam zat. Malaikat itamong dalam zat. Hana itamong dalam ainun. Leubeh khusus ainun, luwah that makna zat. Trok bak angén geukheun zat. Angén kan zat takheun. Sabab jih na icok ruang kosong jih. Teuma hana lagèe meunoe jih, ci neujak lam angén badai, hai tulak. Neujak lam angén badai. Teungoh angén moto udah kenapa lagi? Nyan, teungoh icok ruang kosong lé angén badai, tajak ateueh geutanyoe, tanyoe ipeupah. Hai teungoh icok lé jih. Jadi, kosong lagi. Ha. Kiban? Ijih han takalon. Cuman itamong dalam zat. Dalam in hai tamong. Wa imma ba'da sabqin nadhri. Nyan geuanta bak imma u likot. Adakala sesudah terdahulu nazar. Adakala sesudah terdahulu nazar. Jeuet tateupeue nyan barang wajéb bak akal, óh lheueh teumiki. Wa yusamma nadhariyan, dan dinamakan akan dianya wajéb nadhari. Jadi wajéb na teubagi dua, wajéb daruri, wajéb nadhari. Teuh cuntoh wajéb nadhari, kal qidam li Maulana Jalla wa Azza. Seperti qidam bagi Maula tanyoe Jalla wa Azza. Nyan. Qidam, lagèe tapeugah bunoe. Nyan. Pajan meurumpok Allah nyan qidam? Supaya bèk Allah baharu, supaya Allah bèk jipeugöt lé gob, supaya Allah bèk teulat na, baru trok bak keusimpulan, Allah wajéb qidam. Kon, lagèe tapeugah bunoe, kon target keu qidam. Target jih Allah bèk baharu, bèk teulat na, bèk ipeugöt lé gob. Nyan, maka takheun teuk qidam. Kiban takheun mangat nafi Allah ipeugöt lé gob, kiban takheun ngat nafi Allahu Taala teulat na. Kiban takheun qidam. Ya. Makanya kan watèe takrif qidam keudeh u keuen teuk ibaratun. Keumudian kheun al-qidam ibaratun an nafil awwali. Nyang geukheun qidam ibarat atau bahasa laén daripada ternafi, ternafi awal wujud. Keumudian jih, maka ibarat, ibarat, ibarat. Ya. Geulantoe takheun Allah hana awai wujud, geulantoe takheun Allah hana peurmulaan wujud, takheun qidam. Meunyoe takheun meudeh, panyang that. Meutakheun teuk ngon qidam. Peue teuma sifeuet Allah nyang wajéb? Qidam. Balek bahasa. Peue teuma sifeuet nyang wajéb bak Allah? Sifeuet wajéb bak Allah, Allah hana diawali oleh tidak ada. Nyan, Allah hana awal wujud. Kan panyang watèe takheun meunan. Ya, takheun laju qidam. Ya, nyang peureulèe kan keu qidam peureulèe. Watèe geuungkap deungon Allah, Allahul Awwal. Huwal awwalu wal akhiru wal zahiru wal batin. Allah awai na. Artinya, yoh gohlom na sapeue-sapeue pih, gobnyan ka na. Wal akhiru, watèe hana lé sapeue-sapeue na, Allah mantong. Maksud jih antara ungkapan al-awwalu dengan qidam. Beda apa? Beda. Memang hana beda, nyan keuh nyang qidam. Beda lafaz. Oh, beda ibarat. Ya, beda redaksi meunyoe keu lewat jinoe. Karni Ilyas. Kan Berarti cuman beda, apa kan, beda mantuk di mantong. Nyoe. Karena watée geutafsir ayat nyan, watée geutafsir ayat nyan, huwal awwalu, dia Allah itu yang pertama, artinya gohlom na gob sapeue na pih. Ya, kan? Watée gohlom na gob sapeue na pih, bahasa tanyoe keu yang pertama takheun. Kan berarti tanyoe phon na takheun. Nyang geumaksud, karena gohlom na sapeue na pih gob laén, tanyoe baru na. Tanyoe phon na. Peue takheun teuma? Ya. Al-awwalu. Takheun ngon qidam saban cit. Saban cit. Maksud awwalu, qidam. Cuman nisbah kepada wujud Allah dengan wujud laén, gobnyan. Paling awal. Ya. Kan berarti na awai. Kan watée takheun awwalu nisbah jih tsani, ukeue. Ya. Beuna kan? Watée takheun awwalu, nyoe nisbah jih ukeue. Kan watée takheun awwalu, kan keudeh u likot. Ukeue. Fa innal aqla innama yudriku wujubuhu lahu ta'ala. Idza fakkaral aqlu. Maka bahwa sungguh akal, innama, hanya saja, mendapat ianya akal, wujubahu, akan wajibnya qidam baginya Allahu Ta'ala. Pajan tarumpok qidam wajib bak Allah, idza fakkaral aqlu, apabila jipike oleh akal. Nyan kala. Ya. Geugantoe lafai lé keudroe geuh. Peugöt nazara meujanjan, peugöt fakara. Peue man kitab-kitab droe geuh. Apa teuma kitab droe geuh? Ya. Nyan geuboh nan dalam ileumèe badi' tafannun. Nyang geukheun tafannun, teutuka-tuka lafai deungon makna nyang sama untuk tujuan galak jiwa ureueng baca. Bèk sabe teutasot di tanyoe, lagèe han teupeue laén gitu. Ya, deungon mangat punyueng ureueng deungoe, mangat mata ureueng baca. Iji beuna meutuka-tuka lafai. Nyan, gadoh tanyoe, hadirin. Hadirin juga. Sigaga pakon han tatuka sigaga. Ma'asyiral muslimin. Ya kan gèt gede. Abi. Betul. Allah Taala nyoe keu hana syarik, hana nyoe. Nyoe. Jadi, tatkala diciptakan sesuatu, tinggai kheun kun, apa? Kun fayakunnya. Jadi, seolah-olah ada berarti kun fayakun. Jadi, berarti meuhajat cit keu kata-kata. Kan kau jawab dia. Jawab, Bayu. Bilik dia. Kau biar ke dia mandu mak Abi. Nyang kudrah, nyang teumeujeuet, peue na peue hana kudrah nyang kuham. Kon kalam Allah nyang teumeujeuet. Nyoe kun fayakun nyan sama dengan nyang teumeujeuet kalam, kon lé kudrah. Lagèe wang kauban. Kana di numpang. Ya. Nyang teumeujeuet hana laén kudrah. Seudangkan kalam kon tugaih jih teumeujeuet. Takluk kalam inkisyaf. takluk, ka takluk kudrah, ijad, i'dam. Kalam, dilalah. Dilalah, takluk dilalah. Takluk kalam dilalah. Lé kalam ipeutunyok keu wajéb, lé kalam ipeutunyok keu sunat. Ijih tunyok-tunyok keudroe jih. Ya, teuma pakon geupeugah kun fayakun? Ya. Allah mencipta dengan kudrah secepat, dumna kecepatan Allah mencipta, secepat keuh jipoh nun jikok baréh kun. Ya, dumnan cepat. Dumna cepat Allahu Ta'ala mencipta beurangkapeue. Kecepatan jih dumna. Secepat ucapan keuh jipoh nun jikok baréh kun. Padum peureulée watée untuk takheun kun kuah? Dah trok? Dah trok. Eh, trok? Hana. Second. Kun. Ya. Kun takheun. Leubeh ubit dari detik. Ha. Putra ikheun sekon. Sekon. Ha, sekon ni. Tapi nyang ka jeulaih meunyoe bak Allah hana batas, ya. Tidak bisa dibatasi, ya. Hana, teuma nyoe kan geuneuk gambarkan nyang ék geugambarkan keu geutanyoe. Nyang dalam keumampuan manusia keuh jipoh nun jikok baréh kun secepat nyan hana tanyan. Ya, cuman geupeugah sagai, gambaran kecepatan ciptaan Allah dumna. Nyan, dumna kecepatan Allah kun fayakunu, maka ada. Jadi, secepat kun, yakunu, ada aju. Nyan taboh ngon amar, taboh ngon mudhari. Mana ureueng tanya, Teungku, meunyoe tabalek, kun fakun. Ya, ya. Kiban kun fakun. Ya. Atau kan KPI amar bandua. Kan maksud jih, nyang taboh. Beuteulah teujadi saboh tu, kan? Kan maksud jih kan, maksud bèk ngon fi'il mudhari. Atau meunyoe fi'il mudhari, ya, berarti na faedah laén, kan? Na kan mafhum laén. Takheun mustakbal. Kemudian kan, atau hal jih mantong bèk taboh mustakbal. Hai dua boh zaman mudhari. Sekarang. Sekarang. Bèk akan. Nyang mustakbal langsung na masa. Oh, langsung na masa luweue. Sebab na ureueng peugah, na proses jih. Terjadinya bak geutanyoe na proses. Oh, bak geutanyoe na, bak geutanyoe. Nyan hana tamong lé dalam kudrah, ka tamong dalam sifeuet buet. Sifeuet buet baharu. Ya, peumaté, peuudeb, peuna, peuhana. Nyan sifeuet buet Allah. Sifeuet buet hana tamong dalam peureukeuen, dalam kon kudrah, jih aneuk kudrah takheun. Peue aneuk takheun? Ya, aneuk takheun, efek dari kudrah. Nyang uram jih kudrah. Sehingga ureueng meusumpah deungon sifeuet buet han sah. Karena Allah kena mumitun, muhyi, kena? Lahul muhyi jalla jalla, kena, ya? Nyan han sah tameusumpah ngon sifeuet buet. Ngon sifeuet zat beurusah. Demi kudrah Allah, demi iradah Allah. Nyan sah. Demi khalikun, han sah. Ya, karena nyan sifeuet buet. Sifeuet buet baharu. Hana muphom jih tapeungoh lagi. Gimana? Hana muphom jih tapeungoh. Hana muphom? Rencana peungoh. Rencana peungoh tau, bro. Nyan jauh simpulan. Nah, le kesimpulan. Abi, kudrah iradah nyoe enggak menjawab tu ni. Mana nak jawab? Ya, soal lagi le kudrah. Kudrah iradah nyoe lagèe nyoe jadi ibarat bagaikan ureueng teumanyong taufik ngon hidayah. Nyoe. Ya. Dia aku taufik. Aduh, ngon kudrah Allah. Salah ureueng kheun. Salah ureueng kheun. Iji ka jeulaih, Teungku Ham. Kudrah, iradah takhsis. Iradah ijad i'dam. Ka jeulaih that nyan. Kudrah, iradah menentukan. Jipeuteuntèe lé iradah lahé bak thon 2000, ya. Ikeureuja kudrah, ipeulahé paih bak thon 2000. Jadi, kudrah bekerja sesuai dengan iradah. Ala wifqil iradah. Nyan kudrah tukang keureuja, eksekutor. Iradah habéh, hasil kerja. Program. Meunyoe kudrah perencanaan yoh gohlom keureuja. Tareuncana Teungku Ham nyoe kawin. Nyan iradah takheun. Ya. Geureudum tayue jak seumeubeuet bak ureueng inong, paih meurumpok. Nyan ka tamong dalam kudrah. Balik keu buha. Awai kudrah tu. Tu ada yang bertopik, bertopik. Hanjeuet lé galau-galau nyan. Nyoe ka buet-buet jeulaih apa yang dalam. Nyan ban. Pajan tateupeue wajéb kidam bak Allah? Idza fakkaral aqlu. Apabila berpikir oleh akal. Wa arafa, dan apabila mengetahui ianya akal, ma yutarattabu. Apabila mengetahui ianya akal akan barang-barang, yutarattabu, yang diakibatkan akan dia barang ateueh seubot baharu baginya Allah Azza wa Jalla. Toh barang nyang akibat seubot baharu bak Allah daripada dur atau tasalsul wadhihai nyang nyata keduanya mustahil. Nyang nyata keduanya mustahil. Nyang keudua, akai tanyoe jiteupeue kudrah, jiteupeue kidam nyan wajéb bak Allah, watée arafa, watée ka jiteupeue lé akal tanyoe, akibat daripada tapeuduek sifeuet baharu bak Allah. Gara-gara jiteupeue lé akal tanyoe, akibat dari karena seubot, tapeuseubot baharu keupada Allah Taala, putra akibat jih teujadilah dur dan tasalsul. Nyang keudua-duanya cit ka jeulaih mustahil. Dur dan tasalsul cit ka jeulaih mustahil. Wadhihai. Nyang jeulaih keuduanya mustahil. Nyan keumeunan cara jih. Cit teukeudi Allah Taala baharu. Meunyoe baharu sama dengan dipeugét lé gob, ka meunan? Ya. Allah Taala baharu ban mantong na geuh, berarti dipeugét lé gob. Teuma gob nyan soe peugét? Dipeugét lom lé gob. Gob nyan dipeugét lom. Kemungkinan jih dua, meunyoe kon dur, tasalsul. Meunyoe dur, meuputa bak that. Si A peugét si B, si B peugét si A. Pajan dipeugét gob jih gohlom na jih. Memang kon hana akur. Nyang ka lagée jih. Lagèe po nan jih, po u gadeng, po gadeng gadeng cangguek, po cangguek cangguek. Kan, kan. Meuriwang bak thon. Nyan beutôi-beutôi nyan. Akibat jih bila tapeusabet hudus bak Allah Taala, akibat jih trok bak dur dan tasalsul, dan kedua-duanya itu adalah mustahil. Teuma meunyoe ka ipok lé mustahil, pane jeuet tapeusabet hudus bak Allah? Maka wajéb teuh, meunyoe ka hana sabet mustahil sabet hudus, ka keuh kidam Allah. Keu nyan nyang peureulèe. Jadi nyang peureulèe peugah peue? Panyang jalan untuk trok bak kidam Allah. Panyang jalan. Jalan nyang peurtama ipike lé akal. Jalan nyang keudua, watèe iteupeue lé akal bahwa meunyoe sabet hudus bak Allah Taala berakibat kepada dur dan tasalsul yang kedua-duanya jelas-jelas mustahil, maka hanjeuet tapeusabet hudus bak Allah. Watèe hanjeuet tapeusabet hudus, ka wajéb kidam. Ka trok bak tujuan. Ya. Faqad arafta, maka sungguh telah engkau ketahui dengan ini, bihadza inqisam, inqisamil wajib. Maka sungguh telah engkau ketahui dengan ini, pembahagian dengan ini, akan peue engkau ketahui inqisamal wajib, akan terbagi wajib kepada daruri dan nadhari. Ya. Tanpa terasa, tanpa sengaja, wajib terbagi dua. Kon lagèe gob watèe jiibarat kitab meubak-bak, wajib dua macam. Nyoe keu meunan, na wajib akli ibtidaan. Na wajib akli ila sabab nazar, ba'da sabab nazar, kana? Nyan kan geubagi lam peugah hana teurasa ka geubagi. Indah that di nyan. Indah that cara teumuléh. Geutanyoe ka meunan meupeuduek-peuduek laju. Nyan wajéb bagi dua. Nyoe kan hana teurasa. Watée geucok keusimpulan, sungguh telah engkau ketahui dengan ini pembahasan di likot terbagi wajib kepada daruri dan nadhari. Lheueh geubahas nadhari dan daruri, lheueh geubahas dalam pembahasan, cok keusimpulan na nadhari. Nyan leubeh gét meunan ni jih. Tapeugah laju beupanyang, sampoe ka keusimpulan. Ya, ka meunan ni jih. Ya, leubeh gét watée tapeugah lagée nyan. Hai, meudeh gét cit. Tabagi ju bak phon. Nyan na cit nyang watée geucok keusimpulan geubagi.